Recibimos este Nintendo Switch con falla de pantalla azul. Este error es muy común en las Nintendo Switch cuando sufren caídas. Aquí nosotros procedimos a desarmarla y hacer lo que es un revaling a lo que es el GPU para volver a hacer que funcione esta consola. Aquí ya la teníamos montada para probar, y como verán a continuación, esta consola está funcionando nuevamente y lista para jugar.